ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай Фатихьат суратан тафсир дечу хенахь, вай хьагӀ ца дича ца долу Къуръан доьшуш дӀаволучу хенахь олуш дерг. Муьлхха Къуръан доьшучу хенахь, ламаз тӀехь вай Фатихьат дешале, вай хӀун олу? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олий, ал-истиӀаза даладо. Ал-истиӀаза бохург хӀун ду? Хьо Делаца, АллахӀаца хьо ларвалар ду-кх иза. Иза аьлча бохург хӀун ду? АллахӀе, Ӏазза ва Жалла, хьо шайтӀанах ларвар ахь дехар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم бохург, цуьнан маьӀна муха ду аьлча, أعوذ بالله, ас АллахӀе со ларвар доьху, من الشيطان, шайтӀанах, الرجيم, АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен къинхетамах гена даьккхина долу. Иза бохург хӀун ду аьлча, со ларло-кх АллахӀаца, ларло-кх со оцу шайтӀано суна деш долу, суна ден долу зенах, сан динехь а, сан дуьненахь а цо суна дийр долу, ден долу зенах. Дала соьга де бохург де аьлла тӀедиллина долу хӀуманах со цу юхатохарах ларло-кх со. Я Дала соьга ма де аьлла, Ӏаддита аьлла долу хӀума оцу шайтӀано со де аьлла, тӀетаттарна ларло-кх со боху. Оцу шайтӀанах вай ларван верг АллахӀ бен вац. Адамийн мостагӀа, Ибн Касирс, Дала къинхетам бойла цунах, шен тафсири чохь ма-аллара, ши агӀор хуьлуш ву. Адамаш юкъера мостагӀа хуьлу цунна, жинаш юкъера мостагӀа хуьлу цунна. ШайтӀа ду-кх цунна жинаш юкъера мостагӀа. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла адамаш юкъера мостагӀчунца лело езаш йолу юкъаметтиг билгалйина вайна аят чохь. ШайтӀанца лело езаш йолу юкъаметтиг билгалйина вайна. Масийтта аяташ даьхкина, АллахӀ Ӏазза ва Жалла адамаш юкъера мостагӀчунца ахь хӀун дан деза, хӀун лело деза ахь аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Жалла цуьнца дика хила бохуш, цуьнца кӀеда хила бохуш, хаза хила бохуш, цо цхьа вониг дича, дикачунца жоп ло бохуш дийцина вай аяташ чохь. Амма шайтӀа дуьйцучу меттехь цо оцу шайтӀах ларло олуш бен, Делаца ларло бохуш бен амар дина а дац вайга. ХӀунда аьлча шайтӀан бух боьха бу. Шен буххехь дуьйна боьха долуш ду иза. Цо хьо шеца дика хилча а, хаза хилча а, кӀеда хилча а, цо цхьа хӀума къобалдеш дац. Хьо дакъаза ваккхий цуьнан Ӏалашо. Хьо дакъаза ваьккхича а, кхачаме дац цунна, уггар боьха жоьжахати, уггар бухлар къиза йолу жоьжахати чу хьо чукхоссий цуьнан Ӏалашо. Амма адам иштта дац, адамийн бух цӀена бу. Бух цӀена бу цуьнан. Галволуш хуьлу, къинош хьаьттуш хуьлу. Цундела цуьнан бух цӀена болу дела, адамашца хаза хила, кӀеда хила, мерза хила, цо вониг дича, дикачунца жоп ло бохуш дийцина АллахӀ Ӏазза ва Жалла. ХӀунда аьлча цуьнан бух цӀена бу, иза герга ву юхавала, юхакхетарх. Шен бухе юхаваха герга ву иза, тӀаккха хьо мостагӀа волчуьра дӀавала там бу иза. Аяташ, кхо аят ду аьлла Ибн Касирс, вай дина долу къамел дуьйцуш. Адамаш юкъера мостагӀчунца муха хила веза дуьйцуш, шайтӀанца, жинаш юкъера мостагӀа, шайтӀа ду иза, цуьнца хьо муха хила веза дуьйцуш. АллахӀа боху Ӏазза ва Жалла: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Адамашца къинхетаме хилахь боху. Хаза дерг, кӀеда дерг олуш хилахь цаьрга. «وأعرض عن الجاهلين», жаьхӀил нахах букъ тохахь. Хьо ма хилахь цаьрца, жаьхӀил нах хьайца гӀо хилча, цхьа гӀо агӀор хьоьга, шога, гӀочу агӀор хьоьга бист хилча, ирча шегара цара гӀиллакх гайтча, хьо цаьрца иштта ма хилахь боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла пайхамарига. Хьо дика хилахь цаьрца. ГӀо агӀор, гӀо гайтахь шаьш, хьо дика хуьлуш, дикачу агӀор хилахь боху. «وإما ينزغنك من الشيطان», амма шайтӀо хьуна васвас дой, хӀунда аьлча шайтӀо васвас ма до, цунна со атта хетар ву, цунна со кхеравелла моьттар ду, Со шеца дика хилча, со шена хьесталуш хӀун моьттур ду, бохуш шайтӀо болх бо хьуна тӀаьхьа, хьо собаре хилча. نزغ, цо и васвас хьуна дахьа шайтӀо, فاستعذ بالله, Делаца ларлолахь. Деле хьо Ӏалашвар дехалахь. Хьо ларвар дехалахь. إنه, إنه, и бакъалла и АллахӀ سميع, хезаш ву хьуна. Ахь деш долу доӀа. Хьо ша волчу ахь шега кхайкхам бича хезаш ву хьуна. عليم, массо а хьал дойуш ву хьуна иза. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ادفع بالتي هي أحسن السيئة. Хьайга цхьаммо вон ирча гӀиллакх гайча, хьайна цхьа вон болх бича, ахь жоп лучу хенахь, вочу агӀор ма белахь, хаза долчунца, хаза гӀиллакхца жоп лолахь цунна. نحن أعلم بما يصفون. Тхуна хаьа, боху пайхамарига, цара хьуна дуьйцуш дерг, хьуна тӀекхуллуш йолу цӀе, цара доцург дуккха хӀуманаш дуьйцуш бу уьш. Амма хьо иштта ма хила. Ахьа уьш харц балахь, хьайгара хаза гӀиллакх гайта. وقل, ахьа алалахь, я Мухьаммад: رب أعوذ بك من همزات الشياطين. Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, ларло-кх, хьоьга со ларвар доьху аса, аса шайтӀанаша деш долу васвасех. وأعوذ بك رب أن يحضرون. Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, хьоьга со ларвар доьху аса, и шайтӀанаш суна уллехь хилар. Уьш дахка-даьхкина цара суна зен дар. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ادفع بالتي هي أحسن. Хьо дикачу агӀор жоп луш хилалахь, цара шайгара ирча гӀиллакх гайча, ахьа жоп хаза гӀиллакхца гайталахь. Ма пайхамарига деш ду, адамашца юкъаметтиг иштта лелаелахь. فإذا الذي بينك وبينه, тӀаккха хьуний шийний юкъе мостагӀалла доьжнарг варий, хьоьца мостагӀалла лаьцнарг варий, كأنه ولي حميم. Хьуна йистера хьан герга вара, хьо дукха везаш волу доттагӀа санна дӀахӀуттур ву хьуна и баха. وما يلقاها إلا الذين صبروا. Амма иза хӀума далур дац хьуна. Хьайца вон хиллачунна дика агӀор жоп луш, ирча гӀиллакх гайтинчунна хаза гӀиллакх гойтуш, и болх лелабалур бац хьуна, إلا الذين صبروا, собар долчаьрга бен, собар деш болчаьрга бен. وما يلقاها, и хӀума далур дац хьуна, إلا ذو حظ عظيم. Шена Дала доккха дакъа, шегахь доккха дакъа дерг вуй, дуьнен чохь доккха собар долуш, эхартахь Дала шена ялсамани чу доккха даржа лур дерг вуй, цуьнга бен далур долуш хӀуманаш дац хьуна иза баха. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ, амма шайтӀано хьуна васвас дой, ма делахь, хьо атта хетар ву хьуна, хьо кхеравелла моьттур ву хьуна бохуш, и хьуна тӀехь болх бан долий и шайтӀа. Цунах хьо, ахьа цунна шайтӀанна дуьхьал дан дезарг хӀун ду? فاستعذ بالله. Делаца, АллахӀца ларлолахь цунах. АллахӀе хьо ларвар дехалахь, إنه هو السميع العليم. И АллахӀ ву хьуна хезаш верг, хууш верг шадерг. Массо а хууш верг АллахӀ ма ву. Нах бита боху цо, хьо кхеравеллахь, ца веллахь, АллахӀна ма хаьа, нахана ца хаьа, шайтӀанна ца хаьа. Иштта боху Ибн Касир, и кхо аят хьуна, диъ аят дац хьуна, оцу маьӀнехь долуш. ШайтӀан хьан мостагӀа дуй, цунца ахь дан дезарг, АллахӀца ларвар веза хьо, адамаш юкъе мостагӀаца хьо кӀеда хуьлуш, хаза хуьлуш хила веза хьо, иза шен вочу ирча гӀиллакх тӀера, вочу новкъа тӀера сехьавалар сатуьйсуш хьо волу дела. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга Къуръан Фатихьа доьшучу хенахь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Къуръан доьшучу хенахь истиӀаза даккха аьлла-кх. Амма кху аят чохь гуш дерг хӀун ду? Кху аят чохь вайна го, فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم боху, Къуръан доьшуш волчу хенахь, Къуръан доьшуш хьо волчу хенахь, хьо Делаца ларлолахь шайтӀанах аьлча. Доьшуш волчу хенахь оха хьан гуш дерг хӀун ду? Дуьххьара аятега хьаьжча, хьо Къуръан доьшуш волуш, тӀаккха далор дезаш долуш санна истиӀаза. ХӀан-хӀа, иза дац кхузахь лууш дерг. Ӏеламнаха аьлла: إذا أردت القراءة, хьо Къуръан хьайн деша дагадеанчу хенахь далор дезаш ду иза аьлла. ХӀунда аьлча вукху аятехь ма боху: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا, шу ламаз тӀе дӀахӀоьттинчу хенахь ламаз эцалаш. Ва дӀа ма хӀоьттина, ма ца оьцу ламаз. Ламаз оьций, тӀаккха дӀахӀутту ламаз тӀе. Цундела оцу аятехь санна кхузахь ду боху Ӏеламнаха. Дукхахболу Ӏеламнаха иштта аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ахьа Къуръан хьо деша волавале ала дезаш ду хьан иза. Иштта суннатера бух бу и أعوذ بالله من الشيطان الرجيم хьалха ала дезаш хилар. Къуръан деша, Фатихьа деша волавале ала дезаш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, деана хьадис, бух болуш деана хьадис ду Абу СаӀид Худричуьнгара, ша ламаз дӀахӀоьттинчу хенахь, ша إذا قام إلى الليل فاستفتح الصلاة وكبر. ламаз тӀехь деш долу доӀа. Ша ламаз, Аллаху акбар аьлла, ламаз дӀадихкинчу хенахьа, وقال: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك لا إله إلا غيرك аьлла доӀа дой, цул тӀаьхьа кханал тӀаьхьа олар цо боху, ويقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم олий. Къуръан ша Фатихьа деша волале олар цо и, дуӀаул истифтахь динчул тӀаьхьа. والحمد لله رب العالمين.